Nah, jadi kalau misalkan kita sedang memang tidak enak badan, sedang batuk atau flu, itu lebih baik kita memakai masker. Kemudian yang kedua, kalau misalkan kita batuk tapi pas dalam ini mau batuk tapi kondisinya lagi nggak pakai masker, itu kita harus nutupnya dengan siku. Selain dengan siku, kita bisa dengan tisu. Jadi tisu, kita ambil tisu dan langsung ditutup ke mulutnya. Nah, tapi jangan lupa kalau kita pakai tisu, tisu itu harus dibuang ke tempat sampah, jangan dibiarin ada di meja. Nanti orang lain yang megang, jadi virusnya pindah ke orang lain.